Sudung Mising réngam okmain dupé ngo dung supak, okum sé odokké appíng Mising réngamé kala dupé ngo Sanjib Mili channel lo okapila video ngom bíkki bilang kumanang. Silo ngo lubipé YouTube channel ki kuliyémílo problem dokkon ba problem manam dokkon. Dé agom appíng ngokki lubipé silo. Appíng Mising réngamé kala dupé, kintu agom dé aru ngo kapil bilang kuma bidu. Ngokké problem mane hukum sé problem mane ngo aiyop gílen nama bidu. Ko ko indak, édé lang mane mote mote jaga lo ngokki gílang. Édé lang mane ajjoko video dé leddak. Video dé bí lednam mane loge loge supak ngokké YouTube channel dosin supak ngokké mane problem nuku. Kai problem bidu mane réngama. Supak mane video dé bitil dupa lage time time dé. Bimayémílo no supak enoka supak down pakdu mane. Supak édémípé ngok aik channel sé sémpé down pakdu. Mane homoi dé ki bila duto kumang ngo. Time dém pato kumang. Édé lang supak ekdom pé ngokké mane channel sé down dung. Appíng Mising réngam méi ngo ngokké. Silo sé supak ké video sé ngo. Appíng méi ngo ngokké share bilangka. Jate nolu aralo pé ngo gala doko. Gula doko. Kono ainé video mane bidagom si viewer supak gama. Enoka problem supak okkopion ngo. Okkom sin mane mala sin mane ngo sinta pama bidung ku mane. Ki korim ki nokorim supak ngo. Dak légang appíng Mising réngam ngo lupang ko. Supak ngo supak jigol gol supak ko ngo mane jiman pare chesta kori video non stop ngo binam chesta dé ngo iyur odok appíng Mising réngam jate lobang mapé. Ngok channel lém jeneke agot dok kadakan ketemu appíng Mising réngam. Kabilangka jate ngok Sanjib Mili channel lé tura dudopé. Réngamém sin ngo mane request dung appíng Mising réngam jodi nolu ayadang mílo ngok Sanjib Mili channel sém tura dumoteka. Jiman pare non stop ngo video binam chesta dung ngo iye. Appíng Mising réngam méi ngo mapé. Sanjib Mili channel sém tura dumoteka, appíng kateka, appíng share teka. Odokké réngama sékké sékké YouTube channel réngam nang ki bulu tu bhalke jane aru akke jodi gom napai ngo bulum sin jonai bidung. YouTube channel ba vlogging channel jodi ki kuliné dé non stop video ngom di thakiboi lagibo aru content dé aipa lage. Content dé aima pé, abu upload la jodi dumílo, ode okko no tokama. Labh mang supak mane problem dakku. Mane enekua problem dakku na tani dém barsa mogala ki kaibo ké bugi tension nomo bidakku ko. Enekua supak ngokké problem mane réngama jodi méi ngo mapé, Sanjib Mili channel sém jodi ayadung mílo ngok Sanjib Mili channel sém tura dumoteka. Hémmípé ngo réngam aralo guatil dupé, supak aru ngo appíng réngam aralo ngo pé lupa sudung, appíngké supak ko ngo appíngké dolung arang aralo. Ek din dangkom, dui din dangkom ngo guapé, aru seko seko ngo mago mago dandang om léngkanpé, appíng Mising réngam. Aru YouTube channel ki kuliyémílo okkapidang, aru okkapiman, mane problem dé. Bitil dumamílo sémpé gainé problem bidang. Main thing problem YouTube channel ki kulimílo, aiya video non stop bitil dupa lage. Bimamílo, bím ki kulipai lage. Édém pinam doying, YouTube channel ki kulinam nok gai problem, odokké mane problem mamílo, okkapidang édém tu ngo lubei tabo, ko sémmípé, appíng Mising réngam, lakoda ngo ludung, Sodiya tokké buroi buroli bo kodi ko ngolukké, buro burmang dungab dusin appíng, méi ngo mapé sé Sanjib Mili channel sém, silo, sé video sém appíng share bilangka, jate ngok Sanjib Mili channel sém tura dudopé odok réngama sin, mapé support dulangka. Aru ngo beko lubema silo, sémmo lugela ngo Sanjib Mili Mising réngam, buro.